Nos ta hopi felis di por celebra e miembronan di nos propiedad den un evento anual cu ta eigenlijk ancra den e balornan di Wind Creek. Dus e ta un proceso di nominacion un tiki diferente unda tur hende por nomina otro y esaki tabata eigenlijk e culminacion di 2024 y e celebracion pa cu esey. Wind Creek su cultura mes cu e tin y specialmente pa liderazgo, Esey ta completamente diferente y mi ta orguyoso di por a gana e premio di liderazgo. Extra Mile sigur, pasobra un di nos balornan ta do it right, be the best and have fun. Ke men it's e ta importante pa nos haci nos miho y nos por tin e oportunidad pa haci e miho tambe aki na na Wind Creek Aruba. Con ta sinti pa un premiacion asina? Wow, ya, e tabata algo inespera, sumamente contento, pero mas contento di por representa Wind Creek den un forma asina ey y pa e premio di liderazgo. So e no ta algo chikito, algo grandi nos ta wak esey, pero nos ta bibe tur dia y esey ta importante. Si, ta dos kandidato final tabata tin, Mark i Estrella. Estrella a gana e kategoria di leadership i Mark a gana e kategoria di line staff. I un ta di IT, un ta di HR, dus nos ta sumamente orguyoso i kontentu. Rekonosé i balorá trahadónan ta importante na Wind Creek. Mi ta kere e kultura di pone e empleado sentral den tur lokual ta wòrdu hasí no ta hopi bia ta wòrdu bisá pero no ta wòrdu bibá. I mi por bisa pa Wind Creek esaki ta e unda tur kos ta kuminsá. E magia ta kuminsá ku e e miembronan di ekipo. Dus einan tur e esfuerso tambe ta wòrdu sentralisá. Nos ta un team chikito tòg. Kon ta bisa nos ta drùk konstantemente bo tin un kòl keseinan anto bra duna servisio na tur hende sey tur kos nos hendenan i guestnan na Renaissance. Wind Creek e values nan ta pone bo kier bin traha pasobra e ta hasi tur hende kon ta bisa igual bo por bisa e bo por yega papia ku un hende un hefe bai bin bek ke men bo ta biba e values nan ku ta siña bo tur esaki nan ke men. Mi wòrdu nomina dor di mi manager Anthony Cruz antobra e tabata e prome kwartal e tabata. Do it right, be the best and have fun. Si, e ke mi ta kere no mester di muchu motivashon pasobra kada kuartal mi nos ta haña kasi doshen nominado, dus e ta bayendo super bon e programa ta biba den e organisashon. E premiasonan ku ta komo resultado di ganadónan di aña ta kosnan ku hopi bia bo no ta haña lihé un 10,000 dòler nèt den bo man biaha pa Merka, dus tin rewardsnan tambe grandi ku ta pegá na gana esun di aña. Pero mi ta kere reconocimiento ta un di e balornan hopi importante pa nos como compania.